В эти дни мы с особой теплотой вспоминаем представителей нашей нации, кому довелось в 40-х пережить то, что не должен видеть и чувствовать счастливый человек. Стойкость и человечность при этом не были утеряны. В память о жертвах ссылки в мечетях жители региона совершают коллективные молитвы и читают дуа. В Доме Всевышнего города Сунжи собрались имамы мечети, богословы, старейшины и просто неравнодушные граждане. Вай къаман кхы хала йоагӀаргья хьо, а ха аьнна хеташ, иштта халхар яр. Со Сибрех ваьв ва, дувцара мара дукха хало бӀаргаяйнаяц сона, хӀаьта тоъал Ӏайшай. Тоъал хало Ӏайшай. ТӀаккха тахан ер боккха болх ма бий ер. ДукхагӀа Даьла салам-моаршал хилда вай пайхамара, шоашта даь дикан шоана хам бе ца хой, Далла шукр де ховргдац шоана, аьннад. Даьла салам-моаршал хилда цунна. ТӀаккха тахан дукхагӀа иштта дий, Ӏоболхача хана, хьона а хеза хургда, шоана а хеза, цун чу дукха. Вагонашка Ӏогулбаь, цхьатарра хьайбай, хьайбаш кхувш вагонаш дӀачубехка, даар доацаш, малар доацаш. ХӀаьта наькъа лар, наькъа ларгва шо, Ӏокхаьчача, хӀаьта Далла моттиг мара яц шо аьнна, вай дай, вай къам даха аьнна дигахь хиннадац ер. Боабе аьнна мара. А Даьла къахетам боккха ма бий, наха лелхар Дала мишта лер. Цу къахетамца Дала цигахь вайна теха 12-13 шу ха зама а яьккха, вай дай цӀаболабенна цӀабахкаб. Еррига ха Даьлагара де, Дала техар мара ха яц. ТӀаккха из вай зе аьнна, вай во хилар дац, вай во хилар дац, вай хӀама талха хилар дац Даьла къахетамца. Веза хинна волча Дала Ӏазза ва Джалла вай зе аьнна, вай зе аьнна, мел шийна вайна тӀатессача балийна вай мел раьза хургда, мел цу балха раьза хургда вай аьнна, вай зе аьнна, баь болх ба из. ТӀаккха цунах вайна Сибрех дахара Дала мукъалахь, ха иштта эттай цу балха. Вайна цунах пайда а баьб дукха а. Даьла къахетамца вай дай, вай ноаной, ноаной беркат ма дий еррига, фусам-даь беркат дац, дукха мел дар, хӀара цӀагӀа ноаной беркат да. Цу балхаца Дала къахетам бе, динах ца дохаш, динах ца дохаш, вай Ӏадатах ца дохаш, цхьаккха хӀама гал ца доалаш, хьалцӀадехка, цар хьаденна дика да ер тахан вай леладар.